Malawi Brief. Blantyre Water Board inachitisa msonkhano wawo pa nkhani yomwe yavuta mu mzindawu, nkhani yokuba mamita, ndipo mfumu ya mzindawu inayitanidwanso ku msonkhanowu, ndipo izi ndi zimene analankhula. Kungoti asiwo kuti timu yanu nangodandalako pamodzi kuti akhoti mulungibe chifukwa akhoti so akanakamanika kukhala nomwe chifukwa vuto omwe ilipo ndiolera kuti zinthu zambirizi zikupitirizika kuonongeka chifukwa choti anthu ngati awa pafunika pakhale zilango zoyenerera. Lero mwagwira apita kukhoti abasagwera kuti anthu kapena mlandu kuti asakhala nawo bize kwambiri. Zinthu ngati zimenezi zomwe zikuyezeresa mbanda. Komanso ndadandaulapo chifukwa choti ndingombota kundilande kusika malawitsa omwe mapanga invite kugulisidwa zisulo zokusika koka kwandilande mmayika kuitana madera onse misika yonse kuti anthu abwere pano. Nthawi zina zake samakonde kuwaveka anthu kwambiri kuti awa ndioyipitsitsa kapena awa ndopanga tithandizire tizipanga chinthu chokuti ndi crime yomwe ipo kuplanta. Tikanena kuplanta aya kuzingwamba kulisika kulimbe kulisika okugulisa kubangwe kulisika kwakachere kulisika okugulisa zisulo akupezeka malo ngati amenewo. Ndiye ndikamayitangisa samangoti akundilandioka ayi ulendo wina muzaitani wonse wenerera. Mabwana anga polisi muno naonapo palilimbi ayeso sikubira kuti abuli John alipo mulipo ndino mistandani zabwino. Bwana Yesu muzuke kwambiri, operations muzuke kwambiri, because if fail with you timanira kuti you are protected. Ndichifake mulipo ineyo ndi afumu akapenalira ndokwayang'anira silingazopera usiku manena kuti kupanga protect yako kunjira kwa police. What are you doing? You need to come up with your plans as police officers. What is it as minutes and you can't be the other. Because when we go out about this out about work about it. Masiku abira wamwenda mandira mu Grant State Council United States leaders bangwana. Zosonyeza yani kujinyonga kandi mundira ndizosonyeza ndichikwangwanichi chikunena kuti apa ndipakuti even ma speed trap amene zose zikubedwa mulibe kuli mwene mulibe munzi kwangwana. Now chomwe chuchika ndichani sitiziwa kuti panopo kugwera kwa ino ayeso ndigulina mabwera kumene chifukwa tikuziwa boma likasintha mabweresanso anthu ena omwe mabwera ino. Ifeyo ngati makasalas ndomwe timakhala maderano sitizateteza munthu ina aliyese muzina la chipani andife tidzagwirana mntchito zomwe akufuna president. Now apolisi mumakani mantha kwambiri mumatha kuona ndi choncho chikuchitika icho action aya ndikapanga izi awa akauza enaje, which means paenepo professional yanu mulibemo. Ndino apolisi mulolere munavomereza kuti apolisi munavomereza kugendedwa kumenyedwa ndi kuphedwa kumene to protect the citizens. Now ngati mungopa lile singakalowe kusika kwandirande akatigenda ndeti kufuliranji ndeti tese ndi polisi wo. Inuyo somezi kuchitikamo pa ntchito yanu zikanga ndinolephera because chilomwe mukhalira town ndi imeneyi. Tindigwirane manje
ndikuziwa zoti amakhoti sothenga umene ukabedzi iwo enawa amakhala mipanda ayenda zilonda abwino ena amagadidwa ndi amfuti amene kumipanda kwawo sikubedwa koma anthu ena ndovutika kupitirizabe kudandaula nkhani ya madzi ndi anthu aja akapita kuja amakapasidwa chilango chofewa. It's high time in our outer body, if you have brand city council, no institution once, we need to come up with the bylaws. Pakali mapelo toopya kwambiri anthu amene akatani akagwidwa. Even macheya amene amisika achance kuti chance izizochitisa manyazi nami. We need to work as a team tigwirane manje and before dinge misika mosemu tiauza utapoti ya brand asite tupange di support iso mavenda mukhale maso athu otithandiza pazomwe zikutani zikumamedwa. Chance inweso mungandiuze kuti inwe ndina chimene angatosita kulira muketo sungani namizero kuti simuziwa wina atakula chikwangwani anaena aja kukwanya mapolo amagesipini famous street lights and akwada ndaula kuti tribe ma street lights akubata anthu kumakapanya ucheni polo tinamangidwa ndi cement kumabamo tizisulo sankati muja andilero tikusekerera kodi mapolo sewa akatha mamita usewa akatha anthu amene akabakuti ndikwanu twazalira kuti tendo wenyumba ndikabe ndeve kusekerera zenu. We need to be strong. Tendo grane manje asiwo tendo bange ubale wabwino ndi mavenga musiramu ngati pene mwaitani andirandewa mwalemba amene wakazi ondani athandizire wonso akali ndudito othandiza kuti anthu watani agwidwe ndizotheka komanso ngati pali munthu mmodzi titokoze kwambiri oma makani anthu makasala amatha kumva maboza chifukwa kuti mugwirewo kuba mmagwira chifukwa chani cha maboza. Nawo mupeza kuti ma community policing ambiri kasa kustia uko kumabwera mundalo mazapanga misonkhano ndi anthu osazulika bwino makasala mwasi ya uko penaso mwina mangwai kana MP osaikana kasala MP akaka miezi miwiri ali kupaliamenti kasala ngoma makala bajani background ndio musia mundu ofunikira kwambiri kasala mafumu tose tigwise nchino ndani yenerera ndio kumapezeka zoti madera ena munande ngaza kuti policing munasogoza afumu oka afumu amaweruza kuti pamapezeka zoti pachivira ndi kuti mafunikira ndani saka balambenda ndale tu afumu bwangu amatha kwadelera afumu anduza gani koma kasala na kuti uyu tikakumana kuchipanda zikamachitika zina zake andilana. So crime hii ine ngati mfumu ndofani bereke oni paibe suzuma ngando amusanye ngerera apolisi ngati simupanga kanthu ife ostart bombe justice tiadwa ngeno amene watikagwira because sisi kuyenda that is serious tikamangoka kumango wasekerera anthu tiziyenda iya kungwadula ngendo ena ate follow muona kuba kuta koma mutithandizeka ya polisi mukalipera ineno ndikapa ground makasa akapa ground mavenda akapa ground muone beta atolere ngendo anthu amene mwa. So we want you kuti mugwire chiro sakai kumanyenda umabwera kuti mabanga meeting kuti anthu akuba ma meeting zikafundisisa muzinda wa branda utiresa kwakugula zisulu basi kuli nangati ndani opezeka kugula zisulo ticheta basi ndisomachira manga another way is that one fwele kumbuyo kunalibe chidwe uru kuchifaka kunalibe kugula jani zisulo ndio kugula zisulo komanso akapezeka munthu uyo ogulayo akangopezeka malo molanga okuba wemwe tita mulange kwambiri ndogula ta zisulo anthu
woni imene mutenge mukauza ndokulisa zisulo. We need also, bwana, we need to make a meeting. Machea manami sigausi tuwaziwa. Andama ziwa antoma makula jani zisulo. Kuna machasi? Tuwaziwa onsi. Ndiye tukuni kaso mpange meeting ina abwele amene wawa. Tiauzo ni planta yatu ino. Nanga di me ali jomo. Izi katela momo. Tose nifahamu gero. Sinisegelea kudanda zikala mamata. Zindu zizibedwa. Anta kudanda kwenda mundima. Wina wanja wakapa. Awakapa jani sila iti. Yomeka na kitandisika. Tikatero. Paikidwa chimangwani akuba. Tikatero mamita akuba. Ndezi sikopanga mamiti. Kitibanga pakajiti. We need action. Atikamatoka muno. ISO. Ndimafundisa paka na kaso wa commissioner. Zikanakhala kuti sichochoka. Asisi mvera aso. Nichidwa yo mwalibe malibe. Muzauze mamiti ngada ndofunikira. Asibwera muzamba zimufuna bana. Sikufuna soma commissioner ogona. Mukauze. Sikufuna makomisho bwana, sikufuna serikali ogona. Sikufuna commissioner ogona. Ife sikugona, afumu sakugona. Ndiye ino achitetezo musikona. And this is still nazo tabe paso IG. Asapasa commissioner watulo kumweya. Akaira wanali kunongo. Akaira osama mkona plata yangu. Akaira wazoku basi na ata plata yangu. Ndiye achoka hakweza ndiye kunazidi tumisira. Andu ogona. Ote andu azikobele. Isi kufuna zimenezo. Iwo satumisa mpena akota mkani. Swake wana hapa Saudido. Swake yo anaona nini doro. Ndiye yo sasa nitumize mkoti. Azikogona. Ndawi yankulukuta moyo ino. Sini kufuna ndongo gona. Tufuna ngona sibila gani? Chito. Ndiye wina aliyesa kwela kuno siligai wina aliyese. Asiwe kuda kwela planta. Kuzata nizio planta ikale yabu. Ndikuze ni mwe mkuba. Miti ngomwe tukupanga ndiyo mali za inuyo. Inuyo ndomwe muta tawe inu. Ife sili tawa ya. Tawa yanu ya kwa neotu mulangike. Abu ya kudaise ni nosi zikongo. Bonsoir.